lezi zinto mhlambe ningene kuzo ningaqondi. Abantu bangena ezintweni ube show into obatheni kuYesu kuphela owabazi baxa bembeda bemthuka wabaqonda into ba hey hayi makabaxolela bayazi lento batheni bayenzayo. Nawe awuyazi lento yenzayo. Xa ulapha yenza into oyithunyiweyo sukwenza into oyicingayo. Iyo lento sithi isonka siyo lento uyicingayo ile uyinikiweyo. Wathabatha isonka wathini wasiqhekeza uthi lo ngubani ngumzimba wami. Waye siqhekeza uba ulwazi lwakho lusahlela apha engqondweni yakho sozimazi uThixo, because ubomi obungunaphakade kukwazi ayikokushumayela ivangeli ingekokuqhekeza sonke. Ubomi obungunaphakade lulwazi. Xa usazi awunakuzenzela. Into eyenza abantu bazenzele babonisa ukungazi. Xa ungazi inintsi into idemesho yenzayo. That is why udibana nabantu bezakhela icawe zabo kukungazi. Sebeka kanjani na? Ukungazi. Wathi awubabona ke uYesu wathi baxolele bawo ngoba bayazi into abatheni abayenzayo. Nawe ke lo moya wawuhlala ngaphakathi kwakho uwamkele. Uyazi lento yoba abantu ezinto bazenzayo bezenza kuba abazi. Iyo lento ke uYesu wathi kubapostile bakhe hambani nibenze abafundi zonke ntoni inhlanga. Hambani nithini? Xa wamkela uthumo lwabapostile wamkela ukuhamba wazise izindaba. Ubenze abafundi zonke ntoni inhlanga. Wamkela ukwazisa lo Thixo ehleli phi enyameni. Wamkela ukwazisa abantu uba xa behlonipha abanye abantu bahlonipha uThixo. Uyamkela ukwazisa abantu uba xa bebeka abazali babo bahloniphe uThixo. Wamkela ukwazisa abantu uba xa betshaya inyayope badalele uThixo. Ngoba uThixo unyana kaThixo ufikile wasinika ingqondo. Xa uke ngoku wena uphazamisa ingqondo ulwa noThixo ngoba uphazamisa indawo yokuhlala kwabani kukaThixo kulo moya wakho. Ubuzawunxila. Ukunxila kuzaphi? Phazamisa uThixo. Yiyo lento umva pha esithi ufikile unyana kabani kaThixo wasinika ntoni? Uyabona lento yoba uthi ubuhleli nje ubucinga ngemali ubucinga ngokuba uyawudla ntoni na ibonisa into yokuba awathembi lamandla uThixo akunike wona. Uthi uThixo ziqwebeleni ubutyebi phi emazulwini. Ziqwebeleni. Ukuba ukholose uthembe uThixo nale ngxaki yakho ikuphazamisayo xa uzecaweni uzawuphuma apha iphelile. Uzawuphuma ingekho. Ukukholosa ngoThixo kwenza izinto zakho amadabi akho angaliwa nguwe aliwe nguThixo. Xa ukholose ngoThixo noba sowuhamba emfuleni wethunzi lokufa awoyiki into ngoba uThixo utheni uyamazi ukuba unawe. Yiyo lento umva kuYohane sithi apha siyazi ukuba singaba kaThixo. Ndibuza ke wena uyazazi wena? uYohane wazigoca wafikelela ekubeni into yoba yena ungokaThixo. Ungathetha the same thing now? Kule new year ke masiphume sithetha the same thing.
Uyayazi indaba eyenza into ubomi benzima kokuba ubomi sifuna ubenza. Ubomi awunakubenza. Kufuneka ubuphiwe, ubuphile. Ubomi uyabuphiwa. Yiyo lento athi thandazani. Usomandla ninike ntoni? Isonka semihla uyabuphiwa ubomi. And once uThixo kupha ubomi bakho, akho mntu nokuthatha. Selethanda. Sihlangana nengxaki ezininzi apha. Ubuhlangana, uyazi xa ungumntana ompostile uyafunda esikolweni. Ungena ngoJanuary, la mina ungena ngayo, uyayazi uba uzawupasa at the end of the year. Futhi awunayo enye into. Isibopho sakho asiqali la mina ubhala. Siqala ngala mina urestorisha. Yeah. Ngala mina urestorisha. Uyayibona idegree yakho ingekafiki. La nto ke ikwenza into yokuba zonke izinto zakho uziphosa uzinikele phi kuThixo. Uyazi xa ukholwa, xa uyiphatha nje incwadi ubiza amagama amathathu. Ngexesha yena wayephethe indebe yakhe uYesu yenhlungu. Eyakho inhlungu zezincwadi. Uyithatha le ncwadi uyithi uthi mayidlule le ndebe. Kungabi ngokuthanda kwami, ibe ngokuthanda kwakho. Dabula iphepha uyoma ngapha. Zebeka kanjani? Ukholo lunemisebenzi. Alukho ukholo elidala.